Oui, j'avais très peur de mourir sans vous voir. Je sais que vous aviez peur de mourir sans me voir. Belgique, oui Belgique, la Belgique, yes I'm coming. Un Belgien, yes Belgique. Je serai là le 5 octobre. J'ai hâte qu'on chante Guerrera, j'ai hâte qu'on chante Tinguru Yukuri, j'ai hâte qu'on chante ensemble, j'ai hâte, j'ai hâte, j'ai hâte, j'ai hâte qu'on chante je veux bien, j'ai hâte qu'on chante Beautiful, j'ai hâte qu'on chante Bujumbura Ne ratez pas mon concert à Bruxelles en Belgique le 5 octobre à Blue Lounge Bar. Wagwan, me people from Burundi, Rwanda, Uganda, Kenya, wherever you are, wherever you're from. Of course, my name be Black $1 country, the MC, original voice, the poet of 7, the master, the teacher, aka the verb killer. Urinzi unyumva cyangwa ukambona kuri zino screen ivyo onye musanzwe mubizi as usual, ubuzi ko ari vibe, ubuzi ko ari exclusive, ubuzi ko ari banger, ubuzi ko ari content ya danje. So nta bintu byishingiye kwinda kuvuga mwabibonye kuri drop y'umwami King Sat from Kensili, umwami wa Kenya Empire. Last time hirya hejuru yarapostinze avuga yuko bari bamwiteze Belgique ngo ntazoza ngo ku mvo zitandukanye kubera ko ngo hariyo sinzi murabyumva murabize. Bamwe atangwa kuvuga ngo yabuze ngo visa ngo yabuze iki whatever. But Kingi we yarazi byarimwo kandi birazwi mwese musanzwe mubizi yuko Sati ntashobora ku dropping ya ikintu ko nyine uko onye birazwi ko Sati bimbiro kwa dropping arakantu kagakoryo amanza gukora kandi entertainment niko bigomba kumera. Entertainment igomba kumera nk'ikiriyo ngo bintu no igomba gushuha guys. So rero Sati ayisakora akantu ntiyabatebeje aravuga ati sinzoza iki mwabonye ukuntu yabakomye muri kano ka drop mwabonye ukuntu yabakomye. So what's up Paris people, abo muri Belgium, abari za Paris, abari za Swiss, wherever uri Europe, engushikira umwami. The king's coming, king on the way araje ngo mushikikire twereka amakungu, twereka abantu bose ko Burundi ufise tara, Burundi turenze guys. So le 5 octobre nta mpamvu yo gusiba, tell a friend abantu mwese twahure nanjye zo nahigereye bombo clats, nta mpamvu yo gusiba. Again ndasubiyemo, see you next time.